Halo, ternyata aku punya kacang koro. Pernah lihat kacang koro ini? Namanya ternyata kacang koro pedang. Kalau kacang koro setahuku warnanya putih dalamnya dan kecil, tidak sebesar ini. Mukul kepala orang juga bisa pecah juga nih, keras. Enak. Masih ada, aku lupa. Bukannya stok, masih ada dua nih, dua. Aku masukkan ke ikan guliku. Osik kacang koro, hari turang-turang. Osik kacang koro, banyak ditanam di Sulawesi. Namanya tetap, aku lihat di Google, namanya kacang koro pedang. Setahuku, ya karena ada lagunya, kacang koro ini jenis yang ditanam di apa namanya kacang koro. Setahuku, ya karena ada lagunya, kacang koro itu sering dimasak juga oleh suku Karo, masak untuk ikan nurung emas, kadang dimasukkan juga untuk daging. Ini kacang koronya beda, enak sama enaknya, mantap. Osik kacang koro, hari turang-turang. Osik kacang koro, osik kacang koro, hari turang-turang. Osik kacang koro, banyak isinya. Ini hanya dua aja, buahnya lebih besar. Namanya kacang koro pedang. Oke. Osik kacang koro, hari turang-turang. Osik kacang koro. Oke. Aku tutup. Aku tetap make panci Tupperware, dari Tupperware. Terus, the same Tupperware. Oke. Okay.